Dan ketika malaikat berkata, "Wahai Maryam, sesungguhnya Allah telah memilihmu dan mensucikanmu dan telah memilihmu melebihi perempuan-perempuan seluruh alam. Wahai Maryam, taatlah kepada Tuhanmu serta sujudlah serta rukuklah bersama-sama orang yang rukuk." Peristiwa yang demikian ialah sebahagian dari berita-berita ghaib yang kami wahyukan kepadamu, sedangkan engkau tidak ada bersama-sama mereka ketika mereka mencampakkan kalam masing-masing siapakah di antara mereka yang akan memelihara Maryam. Dan engkau juga tidak ada bersama-sama mereka ketika mereka berbalah. Ketika malaikat berkata, "Wahai Maryam, bahwasanya Allah memberikan khabar yang menggembirakanmu dengan kalimah dari Allah. Nama anak itu Al-Masih Isa ibn Maryam. Seorang yang terkemuka di dunia dan di akhirat, dan dia juga dari orang-orang yang didampingkan. Dan dia akan berkata-kata kepada orang ramai semasa dia masih kecil dalam buayan, dan semasa dia dewasa, dan dia adalah dari orang-orang yang soleh." Maryam berkata, "Wahai Tuhanku, bagaimanakah aku akan beroleh seorang anak, padahal aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun?" Allah berfirman, "Demikianlah keadaannya. Allah menjadikan apa yang dikehendakinya. Apabila dia berkehendak melaksanakan sesuatu perkara, maka dia hanyalah berfirman kepadanya, jadilah engkau, lalu menjadilah ia. Dan Allah akan mengajarnya ilmu menulis dan hukum-hukum aturan agama dan juga kandungan kitab Taurat dan Injil, dan menjadi seorang rasul kepada Bani Israel. Sesungguhnya aku telah datang kepada kamu dengan membawa satu tanda dari Tuhan kamu, iaitu aku boleh membuat untuk kamu dari tanah liat seperti bentuk burung. Kemudian aku tiup padanya, lalu menjadilah ia seekor burung dengan izin Allah. Dan juga aku boleh menyembuhkan orang yang buta dan orang yang sopak, dan aku boleh menghidupkan kembali orang-orang yang mati dengan izin Allah. Dan juga aku boleh memberitahu kepada kamu tentang apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumah kamu. Sesungguhnya perkara-perkara yang demikian itu mengandungi satu tanda bagi kamu jika kamu orang-orang yang beriman. Dan juga mengesahkan kebenaran Taurat yang diturunkan dahulu daripadaku, dan untuk menghalalkan bagi kamu sebahagian yang telah diharamkan kepada kamu. Dan juga aku datang kepada kamu dengan membawa satu mukjizat dari Tuhan kamu. Oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah dan taatilah. Sesungguhnya Allah ialah Tuhanku dan Tuhan kamu. Oleh itu beribadatlah kamu kepadanya. Inilah jalan yang betul lurus. Maka tak kala Isa merasa akan kekufuran dari mereka, berkatalah dia, "Siapakah penolong-penolongku kepada Allah?" Orang-orang Hawariyun berkata, "Kamilah penolong-penolong Allah. Kami telah beriman kepada Allah. Dan saksikanlah, sesungguhnya kami ialah orang-orang Islam. Wahai Tuhan kami telah beriman kepada apa yang telah engkau turunkan, dan kami mengikut Rasul. Oleh itu, suratkanlah kami beserta orang-orang yang menjadi saksi." Dan orang-orang itu pun merancangkan tipu daya, dan Allah pula membalas tipu daya. Dan Allah sebijak-bijak yang membalas tipu daya. Ketika Allah berfirman, "Wahai Isa, sesungguhnya aku akan mengambilmu dengan sempurna, dan akan mengangkatmu ke sisiku, dan akan membersihkanmu dari orang-orang kafir, dan juga akan menjadikan orang-orang yang mengikutmu mengatasi orang-orang kafir hingga ke hari kiamat. Kemudian kepadakulah tempat kembalinya kamu, lalu aku menghukum tentang apa yang kamu perselisihkan. Adapun orang-orang kafir, maka aku akan menyiksa mereka dengan azab yang amat berat di dunia dan di akhirat, dan mereka pula tidak akan beroleh sesiapa pun yang dapat menolong. Adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal soleh,
maka Allah akan menyempurnakan pahala mereka, dan Allah tidak suka kepada orang yang zalim. Demikianlah yang kami membacakan kepadamu sebahagian dari hujah-hujah keterangan dan dari Al-Quran yang penuh hikmah. Sesungguhnya perbandingan Isa di sisi Allah adalah sama seperti Adam. Allah telah menciptakan Adam dari tanah, lalu berfirman kepadanya, "Jadilah engkau," maka menjadilah dia. Perkara yang benar ialah yang datang dari Tuhanmu, maka jangan sekali-kali engkau menjadi dari orang-orang yang ragu-ragu. Kemudian sesiapa yang membantahmu mengenainya sesudah engkau beroleh pengetahuan yang benar, maka katakanlah kepada mereka, "Marilah kita menyeru anak-anak kami serta anak-anak kamu, dan perempuan-perempuan kami serta perempuan-perempuan kamu, dan diri kami serta diri kamu. Kemudian kita memohon kepada Allah dengan bersungguh-sungguh, serta kita meminta supaya laknat Allah ditimpakan kepada orang-orang yang berdusta. Sesungguhnya ini ialah kisah-kisah yang benar, dan tiadalah Tuhan melainkan Allah. Dan sesungguhnya Allah, dialah jua yang maha kuasa lagi maha bijaksana." Kemudian, kalau mereka berpaling, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui akan orang-orang yang berbuat kerosakan.